Demuti punch at the vase. Punch at the vase. Demuti punch at the vase. Punch at the vase. Punch at the vase. Demuti punch at the vase. Punch at the vase. Demuti punch at the vase. Punch at the vase. Molweni zithanda zenkosi, molweni hlobo zenkosi, molweni bantu bam, molweni zithandwa zam. Ndiyanikroba man, abanye sesemhle, ndisise-cute, ndisisele nto ndiyo, akho nto intsha, ndisisendem, ndiyanikroba man, ndiyanikroba. Kontitheni. I know I'm cute and sexy, but I'm here to say hi. I'm still sexy. I'm still smart. They say sexy and say smart. They say nzixhala kwitshomi zam still. They say graduate. Akho nto intsha. This afford akho nto ibitheni. This afford. This afford akho nto intsha. Niyaqonda? He dums. This afford akho nto itheni. Ndise intombazana apha efundileyo akho nto intsha. Ndisemhle nje. And ngoku if ever kuthiwa uyila cherry ngena line, la cherry ngazange ithande nesigele, so awuzulast uyitshomi yam, because ingqondo zam nezakho azizufana. Uzawuphila la life ocenga wena mhlawumbe ucingana nabantu, ucingana namadoda, ucinga yonke into. Uhlale nje ucenga yonke into. Uyabona isikole busicenge ngehlobo ucenga ngalamadoda. Ngaba ngokuphi ngo? Ngaba uyazi-afforda? Ngaba understand? If ever kuthi isikolo usincekelele the way uncekelele ngayo amadoda ngoku right now. We listen, we don't judge. Hey, ubona ba into abazenzayo for amadoda uqonde betinani. Is she okay? Xa uqonda ba hayi just because kuthiwa uzenza tsolo, uqonda hayi mawuthule. Ubona abantu bephaphatheka beyemadodeni bethuni. Phofu le ndoda aya noba unxiba ntoni, uhlala endaweni enjani, akhathali, ayina effort, not even imali yokuza. Uzolasta kanjani ngoba itshomi yami unjalo? Because ilanguage yami neyakho ayizufani. Ayizufana ilanguage yami neyakho. Uyo eKapa niqale nini uthanda uMasikhandi abadiki kulothi mamela nyara. Ungandifaki. Andinode ndiyobhukela uMasikhandi mna. Ungandifaki. So nyara ndiyacela ungandifaka ezingxakini zaseKapa mna. Ndigraduate mna. Ndintombi nje enhle efundileyo. Efundileyo engacengela amadoda futhi. Engacengezeliyo nasemadodeni. Ecengwa ngamadoda. Don't confuse the two. Anandi kuMasikhandi gqithi. Ndiyawumamela nje ubumanyela but anodwa ndiyuyela ungandifaki kwingxaki zaseKapa. Nyara sunifaka kwingxaki zaseKapa soxabana. Sawuxabana nyara. Sunifaka kwingxaki zaseKapa. Kusekuseni njani na uphi single and mingle uphi sithandwa sam. Single and mingle tell ngathi wena uready. Tell ngathi ready for ours. Tell ngathi ready. Nkulunkulu wazo zonke intoni. Better. Umuntu abantwana abanamali kaDisemba uyonxila kuMasikhandi. Yo! Nyara.
Ngisufuna ndithethe ngicapukeze ejomi zami. Ufumaniseka kuba umuntu lo life amfunayo linganisa abanye abantu. Phofu aba bantu bahamba ezindawo zonke like ngabantu abanemali zabo. If ever ukho abantu abanemali odlula wena ubona abantu bengaphapheli yonke into le, like wena, what do you think? Yabo, what do you think? Just now ba bengenayo nemali yophangela bakhwela itaxi mosibona. Bakhwela itaxi umuntu azobe engenayo nemali yophangela. Yabo. Hayi nakumuntu exoka. Nakumuntu exoka luzuko and ke ngoku unibone nyali prominent is my favorite place. Suxoka. There is no way that you greet me ngabulisi. Suzondenza umuntu kwa TikTok suxoka unless zange ndikuve susuphosisa. Unless uligwala wathi ngongazong. Xa sithi ngongazong. Huh? Ngongazong njola mfana medibene nayo izole ebelve ngongazong. So I had to assume ba utsho kube jonge kum. Ndaqoma okay man imjonge sijonga sibe ngomamboyi. Sajonga ngosayilonto. You understand ngakho right last born. Kodwa bese xa ungavula umlomo uzukuva sundenza umuntu Yayibo. Denza ntoni? Oh sanuxoka guys ayini ke niyabona ninithandi ke nina ke. Niyabona ninithandi niyazibo. Niyabona ninithanda ngothando lefenga nizitshomi zami. Ichomi zami ezintyana sesitshene esinye ngoni ibehave ngani nizenza fake ichomi ezinazitsho ububi singalastiyo niyazibona ngo Jonga Nyara ndakubetha Nyara and one day Nyara ndikubethe Nyara ndazikubetha ngathi ndikhuphe yakho egadi ndazikuqongqothe Nyara ndikuqongqothele okokuba Nyara zakubetha ndaxelela ndandikubethe nyani. Hayi kaloku bethunana nanicapukela because nobody ever greet me ndamenzela izitayile sanuphosisa xa andikuva moho vula umlomo molo last born funeka assume hayi sanundenza untombi nitheni inhliziyo zengazezichomi zami sicinga amadoda nitheni ngoku ninjani nanina Unyara Unyara chomi zakho sizilile zibona ulimit hey kuwe ifone mfondini kude kuwe nefone bengigula hey we just watch we don't judge yaba ngathi sinomonde basingayanga okanye asi-afford uyazi mosaba abantu banengqondo bacinga kancinci umuntu ngosike mhlawumbe ungayentweni or something okanye ungabikho in support of yona secima ngathi abungayi-afford and stuff Oh my God. God is good. Thank you, Bongani. God is good. Hey, mama, all the time. All the time. God is good. God is good. I know all the time. Yo. Hayi ndadlala ichomi zami zinhle sanu zinenhliziyo ezinhle. I mean to say sanu siningavela into bendiyithetha zinenhliziyo ezinhle ichomi zami. And azinazi imbo zobugqwirha ichomi zami bendixoka. Thank you sithandwa sami. Bendixoka. Ningathatha serious. Bendixoka. Imagine senithatha serious ndisithi ichomi zami zigqwirhi deep down zinezimbo zobugqwirha bendixoka. Bendixoka. Ndilahla umkondo bendixoka. Hayi Nyara sufuna undithethisa izinto yazi Nyara sufuna undithethisa izinto Nyara sufuna undithethisa izinto Nyara yabona Nyara uzonenza uba ndiye ku-live because once kungene wena kulo live bakho into ephithanisekayo nje once kungena uNyara ku-live wami guys kufuneka kubekho into eziphithani sufuna undithethisa izinto wena already ndinezodwa. You know, Mnanyara ne friends who always think that ndikrwada because mna I won't let you be who says into wrong. Yabo. And xa ungafuna ukuxelela it's okay. It's fine. I don't have a problem. Because balala tendency umuntu ufuneka kwenze wrong okanye act out princess. Ungathi behlulwa ku-actor ubu princess emadodeni ingaba bacinga amadoda funeka nazocinga bona. You understand? So ngoku izaba ngathi ndiyageza and stuff. Mna andidlalela iteam na efileyo. I don't play for it efileyo because kaloku how the hell do you think me as your friends awucinga wena kodwa indoda yakho luyiphi igqi ayicingi.
You understand? Because mna xa ndi wrong, I don't have a problem you as my friend. Yabo, for umzekelo un-address no last born ubu wrong. Andiqumbi noqumba. Bona banezimbo ngathi bayathakatha ebusuku because umuntu xa umxelela umuntu wrong, umuntu abenza izinto ezifani. Alimali ba udibana naye apha eKapa and awunaxesha lakhe awugain nix futhi kuye awusoze ugain into. You understand? And then if we go there now uzaba into wrong. Yabo? Because ichome esinazo asifuna uxelelwa. Yabona if you are a friend and I'm telling you wrong or you telling me the wrong, then now boom, I'm angry just because we the wrong. Yabo? Those things don't work. Don't work with me mna than ndiyabendedwa and anyway akhona ndigena ngabantu. Yabo? So sifuna uthethisa izinto ikhona into ebendikhe ndayithi chebe even ngomnye umuntu hey ikapa lingaka nyara ndive isigaqa lingaka ikapa ikapa lapha kwesandla sami sincinci si-cute yesibe sandla sami sisemntana si-cute sandla sami si-sexy ikapa lilapha sana lami ikapa lilapha into endiyivileyo nyara into endiyivileyo qha ndeqoma ndiyapretenda namba he akubaliswa but thina funeka ubalise kwa nonsense thina. Hello Nonhlahle, hello. Thina ke nyara funeka ubalise kwalo sizidenge. You understand simuncu. Into endiyivileyo. Ho! Sakubamba ku inbox. Nyara. Into endiyivileyo uzubelieve. Into endiyivile. Mna it's fine ngangixelela into as my friend, ne? Kodwa kusala izinto ziyazizela kum. Remember abantu abakwaziyo bandazi. Huh? People that knows you, they also know me. Huh? So when things happen, they're gonna tell me. They're gonna xelela me. Huh? You can hide whatever you wanna hide. Huh? But they're gonna xelela me. Nyara, ndiyakubamba ku-inbox. Sakubhala into engaka. Yabona mna, andingumntu weparagraphs mna. Sakubhala into ndingumntu weparagraph xa ndimxelela umntu iindaba zakhe. Saxela into engaka. Saxela into engaka sani. Nyara, into endiyivileyo ngethomi yam. Yebethunana. Shem ke bendikhe ndangathi ndizama usearcha bengicima uzandixelela uba hayi ke kwathi hayi khange but abendiqoma ndiyayazi swine flu banditshelile bangandoyiyo. Uyonwaba, you just bluffing. Okay. We don't have problem. We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Oh, can't have a screen yo niyalalwa eKapa. Uma ngadibana la indoda. Uyibethi igqe, uma ngadibana la indoda. Uyinika igqe, uma ngadibana la indoda. Uyithi igqe, uma ngadibana la indoda. Uyithi igqe, sizothetha igqe zenu. Chomi uthina wakwakho ngezi zinto ezithethwa kuwe ngoba uphendule Chomi. Uthina wakwami kuba nowakwami, what is owakwakho? Elaborate, xaxisa. Uthina owakwami untoni? Elaborate. Xaxisa. Uthini ubani ngani? Because mna guys, you guys don't notice. Mna, I'm not scared of anyone, of nobody. And mna, you guys don't notice. I don't care what people think of me. Because I don't have a control over what you think of me. Molweni? Molweni kaloku. Ndandikhupha ke mna ke. Hayi bo yaphila sis. Yaphela njani? Ukhona. Hayi yakhuluma shebi yesizwa. Wenzani eKapa? Kuyatshisa baba. Kuyatshisa. Hayi ngcono ngamakutshisa. Ne? Ukuphi wena? Durban. Oh, okay. Durban.
Aningibhekela umsebenzi eKapa. Your qualifications? Ya Chanel ngoma Chanel uselela phansi. All right, no problem. I will do something. Ay bo. Nyara sundika man khawungena apha. Wena Nyara yadika khawungena apha kwipanel. Uyadika lo mfana ngase mbethe. Ungathi nimxhoxe. Hamba Satan. Yo omsuthu basibiza ngoSatan kuthiwa hamba Satan. Kuthiwa hamba Satan abakuthiwa kulasibhoni never know. Kuthiwa hamba lasibhoni Satan. Kuthiwa lasibhoni mntana ndi unesatanism batsho abantu. Yeah. Okay, anyway guys. Makhe ndihambe mina ngoku ndiyohlamba. Mandiyohlamba. Ndizawuba kwi-video call for 1 hour. For the hour video call. Uyadika Nyara uyeva. And mina ndikhatha off ngondikile shem. Akho nzaphinde ndithethe nawe mina Nyara undikile. Tukhatha off. Ndithanda indlela ophendula ngayo. Mna ninja ngalokho. Ndiseka ndineni mna bekufama igama lam ndikulompendula. Now I always have an answer to everything. Like or not, I do have an answer to everything. To everything, I have the answer. Me, I myself. For me, I do have answer. Huh? Kuthi angihleke manje ndikubona. Ubohleka sithandwa sami and nami ndihlala ndihlekile. People who are close to me bayahlala ndihlekile. Yeah, ndihlala ndihlekile. And xa nditshintshile nditshintsha nje and I fix things. If asifikseka yeka. Oh yini sana kuthiwa kuthanda ivoice yam apha and people always say ivoice yam ngathi kuthetha indoda. Uyabo. So thank you so much man, you just boosted my confidence today. Uyabo, and I feel beautiful. Thank you. Ungasikhuphi kulayo xa sele uhlamba. Okay, chomi zam, inkulu nto ndifuna uyibona, yazi ndalibonisa ke mnaka. Zanibonisa nto ndifuna uyibona. Kodwa elingaka uthatha into enza kubetha into. Ndiyaphila unjani Simon? Ndiyaphila unjani isithandwa sami? Mna ndonqeni mna kaloku bethunana akho nto indoyikisayo mna ningahlamba nikhona niku live. Anamzimba unestress. So ndingahlamba nikhona akho nto intsha, akho ndibetheni. Ndingahlamba nikhona. Uyabo cause andikhonto ndiyifihla namzimba wayo, anamzimba nezilonda, anamzimba unguthukhala, anamzimba uthe. So andinazi problems. Yabo. Ndingahlamba ninijongile mna. Yabo. It's just that ke uTikTok yakubloka xa unganxibanga. But again, I would do that mna for free. Siphi sigaqa senza kubetha. Ekapa abanye komazikhande abanye ezicaweni. Hayi Nyara zakubetha Nyara because yabona le nto lo live kwezonkqumbese echomi zami. Yabona na Nyara zakubetha Nyara. And wena ngoboniswa nto wena ndiyaxelela. Abanye ecaweni bavula igqe. Abanye komazikhandi noma ningazixeleli guys basixelela banaziyo. Hello Mhlanishwa, di right njani? Ngiyaphila. Hayi nibone ntondaza ndibethe umuntu ke mna ke. Ignore P edi, ignore P. Ignore P sithandwa sami. Taphani screen guys, hayibona ithena anindithandi. Nifane echomi zami ne, anindithandi. Khana ni pretend anindithandi. Nifana nabo bagqwirha ndihamba nabo anindithandi nani. Hayi mandiphume ke live akho umuntu undithandayo apha. Akho umuntu undithandayo. Umuntu uba uthi uyandithanda makaphakamise u7. Phakamise u7. Ndifuna umthandazo wena. Jonga Nyara susidika ndidikiwe nguwe. And wena Nyara uzongixabanisa nabantu wena ndibone into yakho. Dala. I love you too, Sia.
Phela esethu isibumbi kumele nisibone. Sanibonisa ke tani isibumbi senu ningawari. Kaloku jonga, kaloku wena bra stage xa you know ne, my mom used to say I grew up like in the car lexa endinyonyozela, and like if I did something and whatsoever then anyonyozele at I would cry all day. So she say when I grew up like I felt very offensive umntu xa ezawundinyonyozela. Hence even now I still feel like umntu xa kunyonyozela uyaku-offenda. Yeah, but I don't know ni feel njani. Favorite yethu sithandwa sam unye bengelapha ku live. Ebengelapha ku live umngani wakho. Hayi kaloku banikhatha off ngenxa yenyani. Noba ungene mistake waphinde waphuma. Ngemistake yabo yazi inyani yayenza uba iitshomi zakho zingakuthandi light, too much light. Kaloku ezinye iitshomi zam ziitshomi zam but bekusuppose uba zizotshomi zam. One day ndizayicacisa. It's fine, story for another day. Hello Ben 10. Hi Zre. Oh, yini zamani. Oh, uthi ndiligeza. Molo lethu molweni. Ngoku ndikhupha nyana ukubona. Andikho. Hayi. Wena nguwe ugezayo and nguwe lo banga ibitshomi zam zide zibale ku live wami. Nguwe lo. Nguwe kanti ke mna ndizijampisela iitshomi zam uba ndiyazibamba nenhliziyo embi. Nguwe lo. Uphazamiswe yini? Ndiyaphila Nkosi unjani wena sithando sam? Ndiyaphila unjani? Kuwenu bambo lwami. I don't even know my kukhona bazi zonke lyrics from ingoma kaMaskandi yokuqala to ingoma kaMaskandi yokugqibela kwa lyrics. If ever nani clever kanti nasesikoleni ngeni kude kodwa nina dani nixelela from ingoma yokuqala from iartist yokuqala eMaskandi egqibela kwa lyrics kwa nonsense kodwa esikolweni nani ngodomdomo lo. Ndadlala man. Nathanda ba personal ndadlala. Hayi nyara akho yeke ividiyo zamanye abantwana sundika zakukhupha ku live sundika zakublock ku TikTok wami nyara because sixabene mina nawe. Uthetha indaba wena. Uthetha indaba ebendizifihlelwa but ndizifekwa ngalamini sundika. Oh, once umuntu athi ndiyakuthanda, ndikuthanda mna kuqala sani. Uyadika unyara, yejay, uyadika unyara sithandwa sam. Azanabo mlodika kanje. Muntu omuhle lo swiri. Hayi hamba nyara because what is this? Because ongixabanisa nabantu. Sekuthiwa ngonyara xa thina chami, ndiyabhanqa kuveza amazinyo. Ngenxa yakho. Guys, chomi zami ezilapha kupanel madoda wami endiwathandayo nawandithandayo. Unyara uyandiphiqanisa eKapa. Ngose ndipretenda chami, ndivezela amazinyo asefront. Chomi, ndingayazi umuntu unyanzelwa yintoni ukuthethisa ekubloka xa engafuna ukuthethisa ngenxa kanyara. Guys, ke ndiyacela ibhlokini unyara ku TikTok wami because nama ndifuna udibene nonyara. Otherwise guys, namhlanje okwabe nginxibe laa nto yam bendinixele ngayo. Ndinqena undibonisana ngoku TikTok sandivala. Yabo? Nqena uyayibona yona inje apha eback ne. But ke ngoku apha ingase niyibone biphelaphi ke sani. Ingase niyibone ba iphelaphi. Okwabe nginyathela ngeconfidence ke sani. Kuthiwa yo lasibona usemhle. Okwabe nginyathela ngeconfidence. Bawuxela mna. Abantu bayancoma and then andincumanga bawuxela mna. Andincumanga ngathi yo guys ngathi ndiwele umqa esandleni. Nawazi umqa ibe ngamaXhosa nawazi umqa ibe ngathi ndiwele ngumqa esandleni. Andibobotheki mntakabawo. Andibobotheki apha endleleni. Ngathi hayi man lasibona use right. Bathi abantu bathi no lasibona namantombazana into entsha. Amantombazana they feel like they're right. You understand? So I'm like, oh okay, what is this? Why amantombazana feel ngathi ndi right? Uyabo? Why amantombazana
yafuna udidiseke ndibona everybody yonke igender xa ibona yafuna nje uba lost ididiseke ndibe ndiqonda uba amantombazana ndikho kuni mna ndifuna amadyana ndifuna amadoda but akho gender nje ethi xa ndibona ingathi what a wow last born you understand kwa gender nje dibana nam ithi no man what the heck kutheni unje last born thithi hayi ndizalwe ndinje thithi ndizalwe ndinje ayo yesisi awuwari ukuthi bathini ngenkomo yakho. I don't have a control over what people say. People say what they think up. I'm not God. I don't have a control over what an next person think. And I don't get offended. Andandikhuliswe ndithandwa nditeketiswa like so like andingumuntu nje nje ndine anger issues ndinomsindo So let people say what they want to say. If they feel comfortable, they're happy, it's okay. For me, on my side, I don't know. Awuziban ndizibe nini ubothi ngigqibova natya ewe man because ndibangathi gcinga apha kuthiwa kodwa last born uyilanda phezu kwekhekhe kuthiwa last born uyila creamy phezu kwekhekhe like nqama nxakiwe enye mna guys ngulaa mntu mosuzithandayo mna I think sendindiqaphele once mna uthi awusemhle last born senditshitsa kwa iwalk ke ngoku andingawula amantombazana abona imoto ke yabona amadoda atshintsha iwalk ne yabo because afuna ukhwela emotweni nefront no mna eyami walk ndiyitshintsha just because you just give me a compliment mna ndiyazithanda i-compliment guys if ufuna mna ndibe attracted kuwe ndinike i-compliment uthi jonga last born uthi jonga akekho umuntu omhle njengawapha eKapa then mna I'm gonna give you all my attention you understand yabo ndithi idlelo nyathela ndithi Namosi xa ndihamba ne abandaziyo baninzi apha nakule panel they know uba ndingumuntu ongxamayo by nature ndiyathanda ukhawuleza but immediately nathi ugqa umuntu athi ayibona Siboni what the heck why umhle kanje oh senditshithe kwa walks ke sana lam tshithe kwa walks ke ngokusisisa tshithe kwa walks sekachula unyathela ke ngoku Siboni sekachula unyathela because kaloku mna ndingumuntu ongxamayo ngendalo ndithi kanti yam ndiyakhawuleza but once kuthi gqa umuntu especially xa ngumfana athi mfana umhle last born kuthitha yonke kuthitha imudi kuthitha isuku kuthitha isuku kuthitha kwanto yayibona kuthitha isuku kuthitha kwanto uba no man no what is this xa kuthiwa ndimhle what's gonna change ndimhle guys ndimhle ndicikiziwe uyayiqanda uyayiba and ulimele iKapa uwedwa last born ngobuhle okuba uyayiva yangase ndiphakame yabo bakuthwele endlini yangase ndiphakame ukubona into yabo ube mhle uthanda abantu because guys very important umuntu othanda abantu yabona noma ungaba mhle uthini uqede umuntu ekho emhlabeni ufa uthanda abantu then you have a problem yabo uphinde ube mhle uthanda abantu ube nesimele esihle kanje uphinde ubhadle apha ne uphinde ungasela itywala as a woman woo that's a bonus. That's a bonus. Shanbon. Okay, guys, tell us no man come and ndiyo walk up high stratweni ndiyoba mhle pha estratweni. Yabo ndidikiwe kube ndibukwa nini like ngicela ubuka ngamadoda akufitshane pha angazundibona online. Yabona mzala yayiva enkosi Sghubu enkosi so nyani guys mandihambe mandiye pha emadodeni akufitshane mandiye kuwo ndiwalke la walk yabona basisi xa bebona imoto engathi iyeza they don't wanna uba basuke endleleni they walk like this bacima mhlawumbe umuntu oqhuba imoto uzawumisa okanye umuntu oqhuba imoto uzomisa umuntu oqhuba imoto okanye athini amplide instead of ba ahamba yothenga yakhe imoto ufuna uhamba kancinci ngamtshayisa mbabe niyindoda okay ngamtshayisa ndingamtshayisa nyani
andilona ukufanisa nemfene akekho right ekhandi ngathi umuhle kanje. Hayi, you know, guys, what makes me angry ngala comment, it's not necessary the comment that she currently write. Yes, akakwazi unifanisa nemfene ndinje mna, uyebo, but she always write negative things and I always let it be. Ukuba abantu ba umuntu abhale comment ezisile okokoko zakhe nimjonge pha ku page yami, umuntu abhale comment ezisile okokoko like as personal to the point wathi kwenye comment, I don't know what men see apha kuwe akhondi wow, that was her comment, I let it be. Enye, uyathanda ungxolo, uyathanda attention yamadoda, that was a second comment, I let it be. There is so many comments that she used to, you get me, there's so many comments, you get my point. So I told myself, but okay, no, she want my attention, let me give her my attention. You understand me? I don't have a problem to give a person who wants attention from me the attention. I don't have a problem, free of charge. Zaklanda fresh ganj, you understand? So yeah, I couldn't be 10. There's comments as like that will entertain people, and people, like, even if they're going through something, from the comments, like, people are very creative. They will say indoor can we think out of the box, ibe negative but ibe ihlekisa. You understand? Only if anger issues get up uzoba nomsindo ufuna uthuka abantu and all of that, ne? So abanye xa bezifunda bahleke bathini and all of that. Mhlawumbe omnye ubethwa igirlfriend yakho okanye ubethwa iboyfriend yakhe. Oh, okay, anyway, girls don't watch me, they hate me, it's fine. Mhlawumbe omnye ubethwa icherry yakhe. So xa ufunda za comments isibhala ngabantu ba creatives. Khona za comment uqonda hayi imbozana, uyabo uhleke wedwa. So yeah. Uyayiva yamvuthini umzolisto. Oh, I oh, ngaveza umzimba. Ndiya eTsomo mna kaloku, unibulisele eTsomo ke sana lam xa ufikini. Kuwe kodwa zimbini ibumbu shoke sakhaba wena. Hello mama ke, hi. Hi, mna, I don't twerk. Okay, let me elaborate. I don't twerk, mna, ne? Into zomthweko zezabasisi. Abaya, but mna, andikwazi notwerka, andihlale nokwazi utwerka because it's just not for me. Andikwazi utwerka mna ngabasisi base-Parklands. Park. Base Park. Busekapa I understand on the time. Mna andithweki. Phofu in fact andenzi kwanto wrong mna. It's just that ndiyasukelwa nini. Yabo? Ndiyasukelwa nini? High power. Ndiyasukelwa nini? Andithweka ndithini? Yabo ndiyazihlalela ndizidrophela ivideo yami ndiyiphumele xa ndingena ne-comment is more than 1500. Nditry ukuphendula ndikwazi uziphendula but ndingakwazi uzigqeba because kaloku ubani onokwazi uphendula i-comments ezingaka bethunani. Ngubani? Any device. Yo, lo tight one papa. Any device. Oh, into endimhleyo bendihambe ngconya apha estratweni ezibabe ngisitsho kuni uba okobe ndingconywa namhlanje akho mfana undigqithe nje namhlanje kwathiwa no man, she's a queen. Ezibe sendi-explainile njengoba ndithi xa ndihamba ndikhawuleza ngathi kuhamba indoda ephambene okanye indoda enezistress zemali. Xa ndihamba mos mna ndingumntu okhawula by nature. I can't change that, unfortunately. Mhlawumbi loo nto indenza ndingabi loo lady, it's okay because I can't change it, ndidaliwe. Uyabo ndihamba laa hlobo mos mna but immediately kuthi gqa umfana athi umfana lasibona umhle, yo uyabuya ubuleti ndiyabuthenga la nge-10 cent ubuleti, buyabuya ubuleti ndiqoqoshe buyabuya uleti ndiziqoqoshe. Yabo enkosi ngathi kuzomele ngiye kuwe esontweni. Hayi
esontweni mina esontweni I do go ne xa kusilehe hlobo loba xa ndi-free ndizoyibiza lo hlobo ndizothi kuba silehe because I'm busy sometimes I don't have time. Yabona baba ufike becaweni every Sunday umuntu usecaweni adakhatha kanti emva kwendlu ziyagqe kanti emva kwendlu ziyagqe every Sunday usecaweni xa uzijonga uzibombe ndinenhliziyo embi kodwa kuthena into ecaweni ndingayiyo mna sometimes uzibona uba unenhliziyo embi uyabo uzibona uba kodwa inhliziyo le yama intlanga uyabo but le genge le yecaweni gqe iyasetyenziswa igqe ecaweni igqe ecaweni ecaweni akudlala amadoda ecaweni uba ufuna igqe ebheke ecaweni aba bahle abasisiba kulaa cawe bakwezi cawe mandingathi kuleya zonke icawe abahle bagezile and igqe free you can get it free of charge. Ecaweni ngalo phawa igqe oyibonanga yatrenda nansi into ekhoyo ngo kuvela nezinye bezifihle kuyancanyiswana kuyathwana yabo abanye bancamisana abanye bayinikeza abanye public nje estratweni nje anyone will see no problem yabo ubayi advertise you understand so yeah uzoveza kodwa aveza ntoni ndake ndaveza ntoni ndibethe umuntu apha shini hayi uba ecaweni aba every Sunday basecaweni ungaze ufunga uba inhliziyo zabo zimhlophe uyabona mangaku iprove lantu ba andithi mangayiwe ecaweni guys nami I do go to church but anoze ndiyozumisa igqe yami necaweni hayi and igqe yonto yodlala bethu na uhleli nje uhamba uqhekeza igqe apho ukho igqe iqhekekile apho ukho igqe iqhekekile apho ukho igqe iqhekekile si imbewembi eqhekeza igqe everywhere imbewembi apho umuntu akho igqe ivuliwe igqe yanje ivulwa nje just like that apho nikho igqe apho abantu bakho igqe molweni ni-requestela ntoni khame ndiyahamba nge-half-past anyway half-past abanisabona barequesta apha anizikonela khame ndini-decline calls andithethe noted Last part. yeah Viewers. yeah Awuveze. ngiveze yini Viewers. Khawuveze. ndiveze ntoni Viewers. inoni Viewers. uviewers wantoni Yeah. uviewers wantoni Veza. Lokho abahlezi bekhala ngakho veza. Last ball. yho hayi andibhida ngo Veza. hayi andibhida ndiveze ntoni ntoni le mandiyiveze madoda sanundileqa My friend. All right. hayi ndirayithi njani Sharp. Kuthelo nje. ndinjani papa Hayi, so bendibonisa nje kuphela. oh okay Uyasaba ukuthi akaveze. Ndiyavuya ukubona. ndiveze ntoni ndakubetha wena ndiveze ntoni Udlala umculo apha ndikhoyo asisuvana kahle.
Can't be low caves, Kalo. Can't be low caves. Uzoyithatha. Eh? Uzoyithatha. Sicela ublack walo caves. Oh, ndiyoyithenga ne. And if Ndiyokuthengela ne. uphi Hayi buthengiswa phi kanti? ublack, sicela ublack walo caves. As long as we close back. Ndakuthengela Skawara. Skawara, I'll buy it for you. Okay, ke sharp ke mntasekhaya wonwabe va. Sure. Sharp sharp. Sharp sharp. Okay, bye. Wampapayisa. Ufuna ubona umbhako. Uphi umbhako ndakubetha. Uphi umbhako? Ndakubetha. Funa uviewers Uphi wansi wantoni? Umbhako. Uphi umbhako? I-viewers. walento enkulu lapho kuwena emzimbeni wakho yini kade enkulu lapho kuwena Hayi bo. Into enkulu akho lento abakhala ngayo kuma comment bayahlanya. Uthini umalunga? Uthi amanye amadoda ishimane umuntu avele nje ayocela icap. What's wrong ngalonto? You are very toxic, let me tell you. There is nothing wrong. Xa umuntu esikucela something, it does not mean usishumane. You are very toxic by nature. Refrain from that mindset. You are so toxic. Idlule anyway. Ni toxic. Akho nto wrong umuntu xa sithi ngicela into ethile. It's just that you guys were raised so bad. You are very toxic. Very toxic. Yes, why not? I wish I can see him, Yan. Dimthengele icape. What's wrong with that? Nothing. Yes, I will do that. Oh, thank you. Wow, no words can used to describe beautiful the way you accept you. Oh, thank you, my darling. Anyway, I'm going in 4 minutes, so you boosted my confidence. I'm going out there to show my cuteness, my beautifulness, and all of that. There's a walk and what? Nah, I walk. Nah, I walk. Hey, Eva. Hello. Husband. Khawuveza phela. Iveza ini phela? You want. If you want. Yeah. Yes. Yes, if you want. If you want. Kanti guys, ngubani wangiqhelisa if you want? Njengoba nifuna endaweni erongo nje. I've never showed you if you want. So niqheliswe ngubani if you want? You look like a goddess. Huh? Naiva? Ndiyaphila unjani sithando? Guys, kanti if you want niqhelele if you want. Tell me why if you want niqhelele phi. Ndixelele nithi no last born. Siqhelele kuwe okanye siqhelele kubani. Umuntu makayilande if you want apha iqhelele khona umuntu. Makayilande if you want umuntu apha yazela khona. Kutheni ngonganifuna kum ngolhlobo? Sihijwayele kuwena nje kanjani? Kanjani? Nonixabanisa nabantu. Siphi intoni? Siphi intoni? Yayiqheliswa nguwe mina. Yho. Sifuna ukubona impahla enkulu iphi. Nansi. Oh, thank you, Jobe. Kunama video ovele uveze kancane bese uyaba niveze ntoni? You guys are crazy. You guys are mad. Ikhonweko right ngani. Ayibo. I'm gonna give you my contact number, don't worry. Sukuma siboni package behind. Sukuma siboni package behind. Yo. Uyafika apha kule panel yami wena. Awundazi. Abantu bandazi bane-sexy nyash. Wena awundazi wena ufika izolo. Ndiyakubona nje. Ndiyakubona.
Mame, ndiyakubona nje ufika izolo, you don't know me. People know me very well that I'm very beautiful and ndimile kakuhle. Hi, Big Tree, ndimile kakuhle. Anime ngamaphakage sifuna ukuyibona. Oh, you guys always made my day. Oh, ndiyanithanda yazi. Ndiyanithanda nanoma nindani nani. Anindithandi? Anindithandi? Thetha ninyani. Anindithandi? Inkinga yakho nje ufuna usibone sibumu. So uthanda mawuyiveze intoni? Siyakuthanda kakhulu. Oh, ndiyanithanda sana, ndiyanithanda sana, ndiyanithanda. Okay, guys, you guys have made my day. I think kumele ndihambe ngoku. Thanks for having me. Thanks ngoyeka izinto zenu ezi-important nimamele le ntwaqane yam. Niyanithanda kodwa madoda wam ne, ndinithanda nonke ngokulinganayo. Thina namadoda wam ke mna kandithethi no Mr Toxic. Ndithanda namadoda wam. Amadoda wam ayazazi. Yabo? Iphilo khusa. Mina ngiyazonwabela nje mandikubona. Oh man, ozithandwa zam. Nabo Big 3 bethunana ningena xa ndiphuma, ndiyaphuma mna. Abantu bami edala ngihleli nabo apha, kudala ngihleli nabo, ndiyaphuma mna. Hayi bo, ndisafika uphuma ndisafika. Dala nilapha man, 30 minutes or 20 minutes, I'm not sure, but ndiyaphuma. Molo wethu, molo. Molo Big 3. Unjani mkhaya wami? Ndiyaphila, unjani? Ngikhona, uyibonile le St John's? Hayi ndoni. La video. Yes, ndiyibonile. Kodwa la mfana utyisile timu 2 minutes beyohlala noba yi-1 hour mna ndihleli phezu kwakhe. No. Hayi. Eh, Yeah. 2 minutes. Hayi Big 3. Ndidle le nto phela, into odliwa phela le. Hayi Big 3. Wabo Big Tree, wabo lo Big Tree. Yebethunana ngosengqamawa, khani imnqandi yena useRhawutini kodwa. Khani inqandela uBig 3 bethunana. 2 minutes. Usemuva? Hayi. Hayi Big Tree Big 3. ngobethe ngapi? Uyiphiwa? Hayi, bena ngichamisa kabini mna ndihleli phezu kwaso. Kaloku. Liqhude liya, liqhude impele liya. Hawu. Hayi nyani ukuthi amathanga anabela abangenawo amabhodo. Hayi. Hayini guys nina instead of nicingele lanto bayenzayo wrong, especially in public benxibe nento zecawe in the church premises, that was very wrong. But also lo muntu ebeyiposta lanto akanahliziyo, what if uzibulela ntombazana, because into endiqaphelayo babonisa intombazana le yodwa. No, last born abo bantu abakho wrong basemveni kwesikolo, basemveni kwendlu. Umuntu wrong lo bethatha ifoto qha. Befana uzibukelele nje phela umuntu wrong lo bethatha ifoto abekho wrong aba bantu. Ba wrong ngoba ke vele sebebonile. Kodwa bona phela lanto ayikipapa phela lanto. Most special kuyaspeedwa lapho la cha. Kwenziwa yonke into bebe-clean abantu abo. Ndiyazi umfazi mayifuna vela ngapha nehlanya phela mayifuna yodwa egcinile. Yo, Cha uphe umuntu osaba ispeed, lanto liyasosaba ispeed la 5 minutes. hayi wena upete la mantombazane. Unokuhlale kuyo lento uyidlela uyibona. Big 3. Abantu kuyabonakala ukuthi kudala bayigcine kudala, siyabonga ka confirm lapha Bram ka. Ngine nam Big Tree. Ngathi ayo ndoda man uvela athi 1 2 1 2 30 minutes ayiphela 30 minutes 1 second iphelile. Hayi. Funeka umdlabuthise, abuthise. Namguke ngamathi ube umuntu amdlada awuhlaba ngenhloko uphansi. Yeah, udle lento.
Ya kucaca uba kufika indoda hayi nje kancane nje. Hayi Xa manje ikhohlakele. uNkulunkulu akaphi ngesandla. uNkulunkulu uzoza kupha ngesandla. Uzokhululeka abafazi kunzima ukukhululela abafazi angadla imali yakho ayiqede kunzima ukukhululela. Masekhululele makubonakala. Uthi umbuyisa nguSkuni lowa nguSkuni nyani, and guys it's not a joke, that was not safe guys in many ways. NguSkuni lo unguSkuni ngathi ukhona ulikezwa yikondom. uSkuni phela ufuna ukudonsa phela uSkuni. Udle lento. Kuphela qha. Uthule kwakudle lento. Uyibambe kakuhle ayekuflya kakhulu isonde seduzana. Hayibo. Ushikita. Amathanga vele anabela abangena mabhoda. Sisho isiXhosa. Bathi wrong akonto wrong ba. Lanto idani Akonto wrong lapha. Umuntu wrong. Afuneka ididlo zimbovane lanto. Afuneka ididlo Umuntu wrong zimbovane. akonto ukuthi babesonda funa bangabhebhani. Funa babhebhani bayasonda. Umuntu wrong loshukile. Ya injalo Big 3. Ne lanto leyo mlalo isibungu ufuna kusidle isibungu ungayeke isibungu. Udle lento. Lanto idalela umayidliwa idela mayidliwe zimbovane. Idela mayidliwe lanto leya. You guys are shocking me. Ufuna ungixelela ukuthi njengoba kudala mfuna uLasbon xa ningamfumani uLasbon ngaveni beyi 2 minutes. Funeka ngiceke athi manisuke beningasuki. Kude nilale phezu kwakho bakuyalaleka. Uncamathela uthi nca. Uncamathela nidle lento. Ya. Ishikika. Adla libale nobufaka inaliti. Adla no wanithi la. Kadla awufuna. Kayigqiba Big 3, kayigqiba the Big 3 ahamba oyihlamba ngamanzi abanda afuna amanzi abanda ngaseyiphile. Athi angesaphinda awugqiba avaya anxibe ibhlukwe ngokushesha anxibe alale nxibe uthatha athi angekhe the right mina. Ya. Ngiphinde imcenge idle lento. Awufuna ngixelele into emhle kangako unansi kuLasbon kudala ndamfuna. Fanele ngabe ngisokolisa bavele emthi ncane. Mina vela ngiva nalento ukuthi mina kuthiwa i-round yokuqala iyakhawulezisa. Mina vele ithaya lami liphantshela khona idaya le iphele uvuka khona. Wow, sisigebenga sempundu wena. Madoda phela akho lula phela ukukhulela umuntu phela. Mase ukhululele funeka kubonakala phela. Hi guys, it's time for me to go. Let me laugh and leave you. Ndinithanda manya. Ya Lasbon. Sharp kama-chase. Be right. Ya Lasbon usuka. Lasbon. Yeah. Usuka ngo. Kondiyohlamba ngisuka samwe. Hayi. Uzohlamba naye. Hayibo, guys intombi ayihlamba kabini ngemini njani na? Hayi ngizayikhetha ndizoyihlamba. Ngizayikhetha. Imnandi nonke ungayihlambi lento. Imnandi nonke lento ungayihlambi. I'm speechless, Papa yini.